අද අප්‍රේල් 13 ඩේලි ට්‍රිවියා ක්විස් එක. කොබ්ලර්. කොබ්ලර් කරන්නේ shoes. What fairy tale character wore glass slippers? Cinderella නේ. What are klompen traditionally made of? Klompen. Klomp. Rubber? අවබෝධයක් නෑ මොකද්ද klompen කියන්නේ කියලා. Nike. Famous එකක් මං ආසම ප්‍රශ්නයක් මේක මේ ක්විස් වල අහන්න. Nike Greek goddess of victory. මේකේ මෙතන ස්ටැචු එක තියෙනවා ප්‍රංශේ ලූව් වල. Where do boots මේක boots Sweden Australia. කොහේ හරි කතාවක මේක මේ ගැන කියවලා තියෙනවා. මතක නෑ දැන් කොහෙද කියලා. Which of these bands was known for wearing Dr. Martens boots? අවබෝධයක් නෑ. The Run DMC? The Clash. දන්නේ නෑ. සම්බන්ධ මොකද්ද කියන එක දන්නේ නෑ. Who allegedly pounded a shoe on his desk at a meeting වගේ දෙයක් කරයි කියලා හිතන්නේ මෙයා. නෑ, ඕකේ. නිකිතා ක්‍රුෂෙව්. හිතුනේ ෆිඩෙල් කැස්ට්‍රෝ කියලා නමුත් ඒක වැරදි. Adidas was started by Adolf Dassler. What rival company was started by his brother Rudolf? Puma. ඒක හරිම තව famous ප්‍රශ්නයක්. Which of the cities is also a type of shoe? Ooh, Gloucester අහලා තියෙනවා. Naples? Oxford. Oxford කියලා shoe එකක් තියෙනවා. Which of these people is not known for designing women's shoes? කවුද? Louboutin? වැරදි. Le Corbusier. හතරයි හරි කමක් නෑ. අපි එන ඊළඟ දවසේ ක්විස් එකෙන් ආයි හම්බ වෙමු.